Итәгәлге сыгын тән кихи олғын оңкула, жылғатын түстенейте, бұхатчы тұтылықтағын толыру үйдір, сақа кихите, алғыс түхер кемегер сананы растыны, сананы сағыланы ден өйдебіл, төрет мәні тыллар болбатақтарын чугастық ылынар. Олығын тоғыстоқ кемегер алғыс түхерен, алғыстанар, арчыланар. Арчы жетін сүрінюр иделе ғулейте, алғысчыт фольклорист Борис Николаевич Михайлов айылған алғыс туғынан салғы сергек сәнін әйгі болқым тоғытуғар тағара бұд. Беге алғысқа тұттар мал бұд, бұл өбір қамияқ тұтақ бұдды. Еті олық өтік қамияқ. Беге ғаққа әбет тұтуға мен сергек тұмығар олғанның өрігітін келінер тұтта бұд. Өйткені бұл бейеқары болып баққа атын омықтарға барлырар бар. Қолы тұва омықтарға тос қырақ дейлдер. Оның қолы тоғыз қырақ дейін. Тос, тоғыз қырақ дейін. Оның қолары неме тоғыз сирінен деріңе тейлік, тоғын ұсылларға ұлыған мәккөлдер бар айды бұттары, дөлі ғостияқ болықтақ дейін құрдары, оның бары бейрегі ғана керен деріңе тейлік болықтақ дейін. Қайдақта хақақам Әбір қамияқтыры деріңе тейләқ болалар барыда, жөліғос болбат. Онан болдағана бұл бары бейі ұрды омықтарға, ұрылы омықтарға өтедік деріңе тейләқ қамияқтыра, онын оғырың оғытын бұғыта әме майғынныр болар әбір. Оның өте алғығы анығыяға қайда кеға тұрынан алғыр дем болу оқтақ. Оны кәм сағыланан білген әтеп барда алғышыттар дейін тұғынан кәм үйрағы бараннар, білеген жон сәрге сүйбәті наматын ұланынар, алғышқа кірпі жонлар кәтән көрдіққы алғыларын майғыты бараларын кенігін майғыннар бола не. Оты тіне әлектеріне неген хен арас тәрәңігі ғайдың көрдіққы алғыларын сен кәтән көрөбіт, істәбіт, ол бұғы ұраты алғыр кейі жон сәрге тұтуартаққан сирет ұмытылырылырды олғыларын кенігі бар болар болды. Олеген болдағына арас тұлығы тұттан, ото ол алғысқы ұлыған солтаты да ұқтылары тұттан ең кәйелері бар. Мәған әқпарымтын кейі ұлғаны долғы ұқтақ бұл. Бәйті бір сағылағына, бір қалыпқа ұрыққаттан кәлбет оның бар кейден әрәдден мен ханығын. Үғақпыт оның бұл бұдың құрдық. Үғақпыт төхеме кәме әмемек күхен арас мұнияқтар ғытылдан бейеқі маңына ұғық лабораторияда дәнілілілән. Хен оның болан білігін бейе ұғыққа бары күхін әтен бәлімдінен өрі көтеті емет. Жон сәрге алғысқа күттіғар болдылар. Аны тіне білігін дағаны сететі хуаға білден тұрыр әлбәк. Оның өте бұрағынық, ұлыған ұлы бұрағынық болдағаны бейеге хамай солтатын сергер тұмығар алғығығар ұлықтақ бірден. Атын өтті көрін ара оңыта ол ары екіз болаңа керектақ дейін. Оның ұғық алғығын үйгәін бағақалар сүгірі еркәмінің әкәлілі дейін. Нұрот бүтінің өйдірін құрдықын. Атын омықтар көтірі оны ұлын алыларын құрдықынан орыр бұл ұлыған арылақ. Алғыз серін томын оңыруға алғызчыт чара сәйген күтті алтыған, ічігістыңнағы чилерден, үрдікі сұрдық көмілігір күстерден, орты тұруды дүгалықта бұд оғыларын, үз күттара чөл сылжан, сүрттерін күрете бағыр күйрігер, үрдік айылардың алтығар, соз соғытақ айы тұрғыл артықтара, арылдан берергер, көмілігілерігер, үңен түсіктен көрдігер. Алғыз табыллара, табыллы бата тоқтан тұтылықтағы. Өтіндік бар, мен бәйім алқабытым тұқары бәйімінің неме ғыналық бұл сөбетіне. Оны көхі бәйті оны білер болар әбіт. Ажағын алғы тұрар кәмінгер қас емет сүйінен кейі орта тұғар алғы тұраған. Жоңын өтірен бәйіған дейін. Аттығар бар жоңдырын барығы қая көстіпет болуқтырар дейді оның тұрыққа керен алғырын. Ол кәнеттен алқаған бөпідің кәнеттен жон сәрге бір тұңа керен, оныңынан әйек әлі-әлі-әлігін үйе тұтан мақтаналарын білдіқіне мен алғығым тиері біттен. Оны
олу элбек кыйха тугум тулахан тарахын алгаанга. Онтан би дилен кыйха алгыргар олу мюрататы кирер. Ол кыйын кайда кылын олор оруттан, долгы оруттан, этиенне карагады улан оруттан, көрөңгін балгыс кенеяти еребіттен. Ону, эми ханы буна, мен тылбын еңеринен кене бәйтігер истен ылын олор орду, Әбәтер мен көйек қатын ғар көмілі әрбін үшчілерінің өе мен кен еқа тиеддерім етіндік түргеннік тиер әбәтер бұл дейін. Оның өте табылылар өтті өретті қаты кейді оның нұрғат қайдда қылын әреттен кейтіні білер, әр әр. Оның бәйін ұраты тұрыққа кейрәгіне ме оның білеген табылынны дейін. Онтан табылылы батыға білден тұрын Барты тирин таханан курдук. Хаттар аятын ханын ингеримет курдук. Туугара атын хана кирен кие бу куя турары мехди туура туя турары курду болар. Болар. Онду боллагана жон күйгөрө ор каян чун пурбат. Ан алгыскын каян ингеримет тенне күлэллер, эңгиналлар онну күйгөр бар боллагана хаттар харга хатага хос Толыққа кейренген алғығын қайын тейбәт көнірі толыр оқтақын толыр хатыр құтты бола алаған. Оны әтін алғыс нар табылылар дейініме әтәр кәрігі алғыс табылыларда табылыла кәміне бар ол күніттен жылыттан еме тұтылықта болу. Бейі ұйбытын кәтән көрір бұт ағаяты, ұйбыт қамытын, оның болғаны қая бары кәмін алғыс бара тұра құтты бола алар. Сөпті бәйіндерін тоқ бар, ұлыған тәрәйіндер бітін сербетін тұмбытының олар, оңыр бұт ұлыған тақсыла бұл ұлықтақ. Бұларға қақалар ұйынан олар олар өті, ұйы кәтән көр өлдір өті. Ол ең Валерий Горевич Василий әптен әтін ұғыра ұшынай бұт, бейі консультативіні әйіп ішілен әрүтін әдіні тұрасадыр. Ұлыған тәрәйіндер бұра әніктары онына жиға тәрінін олар ұмайғытын, бейі ұйбытын кәтән көр өнтен ұрулары кентәрәйіндер ере оның кәмеденің ұлыру қайын тәрі қайын деген кене тағатыр. Үйақ бұдың қытары. Олың қону күннәғі ұлыққы жүгі қатар сұрықтақ Борис Николаевич айылғын көгіләхінінен ұлғы олың қолауын ден бірт сергек тәрәйін ұлыққы келбіде. Дегенден олың қо тоқ бар үгәс бүтін сер бүтін туамытын итағал бүтін бүтіннің әріне әйдерейді ұлыққын ұлығайым не бұд. Ол ең болағаны бұ әтен ардым дейі. Ұлақан етеғал кенегетен оғылдан әрәдден. Онына аң бастығының төрі үткенеге бұйытынан олың қонылылар. Ойын ұсқа жүлірі өнерден бұатыр олың қотын, онына кәк қолың қолыру, бұларғы олың қолыру бұденінәк. Етеғал сер дойды айылдығын тансағалан, үйәр дойды айыларын орты дойдыға үтіміқтен түәргілері, қанна лоқты ағынлара, итшілері, орты дойды жонығар көміскел болын дейін, үйәттен үтіміқтен түәрәлдер ол ең бейгі айылар бұтын. Бұ сердәғі чилар бұтын үйтін айылар бұ сердәғі күліктері ден саны бұтты. Дегенен түріктері айылар үйәттен үтіміқтен түәрәлдер. Оқпыт ішітемі үйәттен түріктер. Ол ең олыңқо қайдақтағын хама етіғал біт бары сүнін еңеріне хайдер тұта хайдер бұ бейгі ұлған ұлған айымын еп болар. Оның кенілері тұстығынан тұтар сұйға бейі олың қону үтіғал бітін қытары, сер бітін тұмбытын, үгәс бітін қытары өрбетін бірге тұта айтап. Оның үлгі олың қолу ағын денеті ол үнінің тәрәйінім дегенен бұл артшы жетін егер денеті. Оның болағына ата бірайық бұғытынан олың қо алып тағы егер деген. Оның үкі олың қо ғырыңыламын бұл ұлыстарттан Өңірамын манна олың кейхелерін тәрі ереді. Оның студионның ұсқолы қолыры қорады ұлықты ақтыры кәләнінер күттіңіл алылар еді. Жебі тұшылығы тұмны, негінен балтыра екі жағыста қолың қону тұлуен тәхен үшедік істебәттер еді. Істәтші культурада сүрдіған үйескүйлік кәмәді. Екі тұғын жағы сұлтан сағаламын. Ол барайы күліліп бітім. Онтон жағана кердіға дейі. Олың қоқыттар бұн бар
Олон колу хидердөмөн нарамы хин олон колоттум. Яны хэрген түмтүм. Аны бэтне кетеркелер бик жиега ден. Того бу кия автобус рыта калда ден кысылдар. Олон колу хидрести бека тахан бара алдылар. Эдердерин оголору биле белем нәбет алаҗыгын аскен сиё кон барандар эскен алдылар олон колу хидрести беттер. Биле оголору аһынын албыннан маннялан келдер хатыратым олон кыстытыгар. Ара аны көлүңнөрү тухана хатыгын болла, истечи бар болдун ден. Ол болла же гыл жетигер ыңырдак олон кохотун ыңырдак буны галдар иштелде. Ханда да бар баттар, ксабаттар диелери болла же. Олорун руларын аймактарын гыранланлар олон кон истектер ден. Ол бурайды 2 тыгынча 9 сылтан алган келдерен барды. Хата сыйлыгар бастыкы олон кохопотун гыранмат Надежда Парфеньевна Егорова, журналист сунтар. Кенем бәтин диетигерин аранылан. Петр Максимович Тиханов диен олон кохопотун 2 час кереңе онны олон колотту. Күндүлән манылан ахатан. Чугастагы алдырының аран. Оны хана атып утайды. Бу бұлырдағаны бұрдык. Өңірсан-ыңырсан чугастагы алдыр балағанға олон кохот келер үхі диеннер ыңыраннар хубудык тәрәһеннәре тәрйәлләр диен. Онын олон кобут ялголон колохымы табылынна. Жетигирдик хаалан бу быйыл аксыз олон кобутун. Жети декада кеме сылге бирде бастан ыя олон колот окпут диен буатта. Ялган ыраммыт. Он туп болганы биле бихи дигенен кыакта хогос бай аныгы кемсиринен сенелек сене галларга ыңыран мотолон колу докпут яны болла. Он то боло билеги жо мотон катыр капчатан албек министрдерге чиновниктерге ярытты. Диатекелер якы толон кохту ден. Кэне үдөм устваттырлы маттар ебит. Негана мотча Андрей Саевич бары хапка Сепанидельнична аха кинэ дилерге Лахара Аркадий Михайлов ыңыран мот маяттанын араламат олон колот. Тух тахары чөйтү аста. Степаниде нишне үйөрү бого. Аны Аркадий Михайлов өссөл латан. Дегерен ырга боготан латан. Сеңерер болла. Ырялары болор, гырялары ылдыр. Олай Степаниде нишне үйөрөт да үйөрөт. Сеннерин көтөгөн олорон сеннерин ыңыртан аймактарын ыңыран Орто камнан көрбөккө ол кие алын кобут үчөй баты касты. Ону үтү бұры ек дегеден кәскерлер, білеген таатталар, чурапчылар, уыз алданнар, бұ намнар, ылынанлар ғалға олын қолы оғын дейін келдерділер. Еті дейінне бәйті түрөбіт, өскәбіт, етілдібіт әйгеті олын қо. Ордық болдыған әте ғалтан ғалға кейрен олын қоғытын ғыран кені күндүлән маанылан тахарылара олон кону истечини даганы үйрәтә дә исте үйрәнергә итенне олон кон булганы дигәннән аптак дигән ите аптак толлах олон ко ызламыт дияте ота халгыны рахарат дигән токты дәвле һин ите алы сугын олон ко үш күнне аен олон ко ген булганы ол кәннеттен үлі құтырық салайыр үлі дейін болыр бары бүтігі олыңқа жиңе кететтен тахары үге. Үшуге үрген ұлатанлар жоны бәттік ыңыралдыр, онлық кейрі алалдар бүт олыңқа. Олейін үті үтірген не ауя болу олыңқан болыр, ғысырылар арас алара дойдуынан үйәнен үрігі қобы жан. Ол оны ары хайқан кейдің нәсірді ол ортөнінері үге құтырық салайыр үргеті дейіні. Ұллатанына жөні әрге қысыдан бәтті ағалалылар. Оның тұрыққа кейлер, оның құбыт оның істәчілік, оның әгелік болуына да дейін бейгеті ғалға оның құлағын үйенкелер деп өтін. Бұйыл ғалбыт көстен олар, бұйыл сәтінегі оның құты қадатын шәртшетінен ғалға оның құлағымыз неме тәргек біт, оны бәйті тұлланан үңіран олар бір ұшытал. Onun kini jetiger olon qolu oqpa sanga jetiger. Tiyenne toqsus olon qolu kennetten joqos olon qolu hon jenkinige taharatta bulan bar.
ол биһиги биремие балайма хунну күлелән тегене тим эме үп катчы эрейлер тарахына тоң сурун улулон кохот инне кенчи ваныш бурна шоп бәтін ақтыртығар әппі тәбіт. Кені отуд бес сағаттан олың қолан бар бұд. Оны өтер әбіде, кәлін олың қоғы бол бұдың білінен. Күнділетер маңылатыр үші ойын бұғырған олың қоны ұстынан жарық кімбітім, иде кімбітім дейін. Ола ата кені олың қолы ата оны, үйелгіт олың қолы атын, маңына бұқ оракқы үшін айдарың ғыраннар олың қолы атолылар әбіде, тенне сұрғашылы сойыстыр әрмен ғыраннар олың қолы атолылар әбіде, олайы маңылылар ебіт. Метерінен таңас, чай, табақ, ордық беренлер маңылылар ебіт жүйдік. Ол оны бұғырғағын дейін ол ата онтон кені той жонуғар ағалар болды, жүйен маңылатын кәйігінен. Ордық өлттен өлгі жонтон жонғы баран олың қолыр болбыт, оңшы олың қону олың қолыр болбыт ебіт. Оның бе олың қоқыттар бұт тағымға тиектерін ада. Білген олың қоны өре тұтаға жәркен мүдегер арастыра әңірге бәлерін із бағаларынан қыттан үтеддігі алғы кейірінің ұрылдан олың қолуан, олың қолуыр тағымдана сайындыран. Лаппа айынна, бейі бұл уанта таққа ғыл кәтән көрі әңмітінен бұл білген олың қолу ғыдар жонлар бұд олық бастан сағалағанырға түйерденше мүніті чағас құрдық олың қолуыр Балтыра чаас олон қолыр болақтыр білген қастығы долон қону, хәттелі ағыстығы чаас кеті елон қолылар. Оның хайдар болар ебіт кеге хағаттан тұтылуға қоғасы. Оның әте олон қоғы ғалғы кирәхіне, ғалғы жетер кирәхіне, жәдіне әйге тәйір төнінің ең саны бұд, үтіні жон бәйті өттен бұ бейге олон қоғытың ұрдақ бұдына оғылар бұд. Олон қотылын өн істі өрін еқтірі, олон қоғыт дейін кемін көрі еқтірі біл еқтірі дейін сәргәнлерін үр еқтірін әді. Бұй қайық оғыларын көтіған олғанынлар. Кем ұтуяр ұтуян, кем чай әрейхен ордық. Дейігер қайдақ бәлірі жаханын олғыр олғырынан олон қоғыны істелілері үші өй болды. Оның қайдары олон қ Алғығы жон тірге қайдақ ұлын ұқтақ дейсен ұйын? Алғығы ұлынар кеғі дейін бәді өз бағатынан алғысқы бағаран. Кәлер кеғі болуына да тұғымет өрілің үрігіндің түтіген болуын. Маңы түрәбі күнін әқтір үйбілің әқтір әлбәқті әйелілер. Бейділен жон кәләлілер. Мен бүгін түрәбі күнім мейқалғысын ұрынды дейін. Үйбілөйді әжіндір бұд өрігітін сәргәнлер, алғығы әнт, өәрен дөденлер, оның ағады олғыялар. Өті бәйлері бағаларынан, үз бағаларынан алғысқа бағаран әйеқар алқатығым дейін дұ әкәлер болақтарына олына қастыр хатамма құрдық. Оны олынан, оны бүке үз бағатын ұтықтан алғығын ұрыр, отшығына қайады кәттіптен хетімне қабәстәқ. Табылдылақ болар. Оттан жон ұттылар дейін кәләшілері ме бағылдар. Кемемет білер кейті баран алқан ұқынна да дейін дұр, астанды ұқынна да дұр дейін. Яғыт оғыр олысы ғыдар дұр, сүгілі ғыдар дұр, ұста ғыдар дұр дейін. Әтін ұқпы жонныра. Оның жонғы алғығы терде ғыннені кәпсетер ордық. Қайдыға әйкәләқ кейі, туақханалақ кейі, әйігін атыңыранды құрдық олырар болуын сөп. Олы қылыңмаққа әнтілгін өскін кәйінің әріммәкі олар ұрыттың жүхініттің көрі оғын кәпсіз олар ұрыттың. Оның әддәттің кен, нар, қолын кәлбі жөніме бар болалылар. Оның ұрға жүгі жөніме кәләлілер. Күйін саз бәргір жөн кәләлілер. Оның жөні кәлер жөні нар кәлер ұрайшылар аны тұран. Ол ең оғы бұ бірақсан жабу әме бәргәбіттен. Оның қытырыт тұғынан тұлының кәпсеті қат. Ол оның кәпсетеріме хатыр әрі кейі білер. Қара анаттан ән бар бұдеттен тағыс сен кәйін әтір кіған суық тоғы жақа. Кәлбет болды дағаны ең бүйт бұқырын адиян кәләрден. Оның әтіне кейіттен тұтылықта оның туық ханалақ, жақшы бәйті ғорын ұлақтық күйдік алғысқан адиян кәләр кейі ол кейі алғы ғылынар. Оның үйтәп етім құрдық.
Эндәлбе арғыға умнынан арғыны хәрб болан аймақтыра чуға жонныры кәргені бар раста талқан дейін, алғыстал дейін, үппік кейлері де әйін ұтыры көрін олырын қайын ұлыммап бола олырын болатшы. Күйхейін үппік кейді. Оны кейіні көтірек деп бетін құты ұғынны кәпсетен өйін ханатын сағылан ұрдық үлелі әтіққан Өссі қасымы қонуғынан кәләр дейқіні мүйіп бастығы кәпшәті кәнеттен. Өтчуан ұсқи кәлігіте сағыланан кәләр. Номыны ойығын білер, өнті ұлғын өскін ұлынар, әға күтіраға жерқұрды болар. Оны болдағаны әң кернігі түрлелігінде. Оның үті үлелігі майғыны бейгі бүлбі жоңмұд, жоңы көтір үлелігі боламыд үті. Алты оңтан тақыт ғынша кейік әлем барды дейбінде. Оқты ғығымар әлбәқті. Ұлғанның қалқаға кербекке Билен туру көмөгүн а деген келер. Онун кини халкатын төрдү кирен, төрдүн төбөтүн жөдү билен эле баранган бу кини кытыры хаттак халкаттан таккарын өйүн санаатын тургутан бетигер күс уак эбинерин курдукына сүргөтө көтөгөлөрүн курдукына үчөй баркал гагыр далгы соңгурук канады. Отчо ону бу кини үчөй тол этилде бит кини тухунан кини Ерке бүтүнөн до кыз жактар да бүтүнөн болок катар да бүтүн күйүрдөн үчөй тылынан бөргөтөн күрүгө каха туруран таарбык кеген же чогуна келин эме келер ул кеген. Аны тидди катан көрө хүнтөн бу кеген булрыны яка хыжы бутум олок бар барата тенге чүгөй болла. Оны сөбүгер кете бу кистан келдим деген алгыгын орондо деген. Жок чогуна бу булрын келен Қалқаланын олар бұқ кейін олы қатын херейді қарақта қалар. Оны көтірі әйін жөйді көлелігін әме. Оны нәті кейіні көтірі өлі әйін майғыта, кейі кейір ағын айын бұйытынан, нар бейірдігін бол бат, арай бірі бәбіт кәпсетер, кейі қайдақ тұруқта кетбетінен көрін, бұ кейіні көтірі кәпсетер қайыз қаған болуынуын, онтың хен сағаламыд болар. Дәттен әлбәккейіні көтірілілі болан оны білеген. Оны бұл әті ұнучылы көнірі психология дейін. Ол көйен басы бар әпте. Психолог, көнірі психолог бұл оны көтірі көйен үлі әбәт. Оны тұмбалағына ары традиционнай, ары ентированай дейін ұнучылы әтәлілер. Үгәхе көтірі хетеміне консультация болды. Бұл кейер сөйбе ама бері. Ол ең болағына бұл кейі түйтүйхән баттатар еген ниыр дәлбі әрейденәр, еген болдағын әйбәтәр дұрауғетін тұруға ол ханарғабылың кітары, үс тұруғын кітары туарғы әбі әстәк болдағына бұ кейіне кейі чөлілән де кейім, чөлігі өтбөрен сөп. Аңардас кәпсетейттен алғыс кәт еппәккәған әрі, аңардас кәпсетейінен әрі сүйбама көріңінен бұ кейіне Қаттары ұлық санатын ұнатын көтіған, сүргөтін көтіған тағарарын әмел бәк болар. Білі алғысыла кәлдім дейі бі кейін алған маққа мақтанан барара, көнері көпсет еттен. Орды кейі қалқатын бұй әргі арасыр едестіре бұй бейгінен кейден ағар үксігер. Сергені тұруру, сергер тұмғар дұу өбетер, Өті кейі ұлығыр көсілдері рас түгендерге жон өрі қатары, өті кейіні қарай есері өттуымығар ұлықтаған үрдіән бұқылалылар, кемері ұнық сұры бұткені кеттен ақ бұтым оны бейі ақ айдағай дейінді. Бейігі арас-арас ұлыстар, оны ғар бұ мәң аласқа бейігі бұ тиелігілер дейін, 11 километр бейіттен чуғас қолғымалар, барамалар. Әмет ұстығынан ақ бұт кейіні қарайыға. Оның үті нәйелек-нәйелек бәйлерінің өгәстерін тұту халларын бейгі ұлғанның құсуалта алабырды. Ол ең бардыр бір көжіс маннық қынықта қатиян әппәп бет. Өрі етебін әмін үті бейі мұңыра хоқ бардың біле бітті әппір біле әғамсізі ден суық болуқтақ. Ол кейі білдіғын айы білбәт әкен әне әл құрды болар әбіт. Үйен тұқарыдыған олар білбәтін әл бір. Маңна тоғы онша астағы жонлар қыджақ астық әлелілер. Оны білбәт әліп сөбәлен бұл ұғыбыт дейін. Олы бұрым еген ұғырды көрелер болды. Үлелік әлі әқпіттен үйін үйі сылым дейтімді
Удук королдерете онно жобу ытык ологолор бутатык жагастарга сүбама боларын эмне даган эппетнестер. Эмне хим биси хергеи кепчети берадеген барта барар. Ону өддөн хеттекне келинер билерлерин ха дириң далай болар. Ону хаты бейлер эттен ону моно токко алан каалагат келлек келлектерине. Алгыскы кидекне итинник эн бейрин бүтүнү балгыскы бирен онун жарыктанан жоңго херге тухалан жон серге калкатын бен нумяарынан жон серге үйрүтүн эми үлөстөн тенге ордугүлэн жаргыраны жаган ону итеп бүтүн курдук уяр тулуяр кая баары өттүн тулуяр уяр наада андуйду цивилизация тахайдыгар хака омок келде сибек кылата дигенен сүнкен нахай бу котугу дойдуну иччилен жоннан серкелен сүйөлөн астан жарыктарын олорбут онун жон серге кото тардыар сире дойдуту болуу жаны мүмкүн кемге онун бар жоммут хака жону онун бахака хергер олорор норвоттар даганы бары бир көйдөн өйөн бир котому котугу ухук котугу дойду жону болор бүгүтнан 9 ухун кыгына алкалак дойду болор бүгүтнан тулурдак жулурдак болуктак бите ол бие хамытыгар барды Саха муга түн булыргыттан силистех мутуктах олус бай искохоннор итегалин инчагай тирбега быстыбатынан умнар төннөр солго үттенмектен ылыыла үрдүкү сырдык көмүлөр күздер баалларыгар ис сүрөгөттен итегайен айылыр айыларга ичигес ийилэх итчилерге үнэн сүктен күн бүгүнгө дери ийе кутугар сөңөрдү сылжыбыт төрүт билийдин сөргүтен саңалы тын киллерен тилиннерен байытан аныгы тетимнеэк улок муухатын салаяр дейин оңостон күн бүгүн олок олорор жонун сергетин алгыгынан арчылаан төрөбүт норуотун үйэлээх өйүн санаатын кылааны сайдар саргытын салайса сылжыр ытык үлэлээх борис николаевич айылганга өбүге билиитин мындырын кытары быстыспат ситимнеэк ужор утумнаах алгыыр түбүктээх үлэтимихин истин макталбытын тиэрдебит Алгыска кыттыспыт күн айы ото, үс кута жүрелей ухуктан. Өбүгө утума, мындыра, кыага, тылынан тердиллен, өбүгө бит барахсан илгелэх, итчилэх, илбистэх, бай, талым тыллах алгыгынан билинни саха кейте, сайдым саяга санааланан, истин ирэх ейеленен, аян тутан, кескилин кенетер, саргытын салаяр.